Yakavi ni siga Vakaraubuka ena Viti FM 92.2 na FM se na duidui frequency cava ga ni Viti FM o ni vakarorogo tiko mai kina ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Da sa donumaka na yawa ni Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda, sa kidavaki kemuni tiko ena dua tale na yakavi ni Suru na Belo vakadromusiga kei Total Fiji ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Kila sa suka tiko beka na cakacaka, sa vakarau tiko beka na gole i vale, se sa suka beka mai na iteitei, se o suka beka mai ena siwa se na nunu, se o lesu beka mai na wavoki. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni daidai. Vakabula tiko yani vei kemuni ke sa kidavaki kemuni ena dua tale na yakavi ni Suru na Belo Total Fiji e veitokoni ena yakavi ni. Nanuma ke ko sa draiva tiko, sa karamaca beka na nomu motoka, kauti koya vei Total me laki todrou mada vakalailai me rawa ni tomani tale na nomu iqaiqai, e? Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, ena dua tale na gauna ni Suru na Belo ena vakadromusiga Viti FM 92.0 na FM. Sa kidavaki kemuni kece sara ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, na ika23 ni vula oqo o Me, 2025. Sa totolo, sa cadruti sara vakatotolo vei keda na siga, sa cadruti sara vakatotolo vei keda na liga ni kaloko. E sa da vakavinavinaka tiko ena yakavi edaidai, da vakavinavinaka tiko na kabani vinaka na Total Fiji ni rawa ni kauti keda mai ena yakavi edaidai me da veirogoci domo, eda veiraici tale ga ena matanavotu. Sa i koya ni kena kauti keda vata tiko mai na kaukauwa ni internet. Curuma tiko mai na katuba vaka Facebook, eda veiraici kina ena droini veva ni Viti FM. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara o ni sema tiko mai ena yakavi ni Suru na Belo. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni se duidui vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi edaidai. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, noda veikoro vakavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. Na gauna oqo kevaka iko sa rogoca tiko na domo ni kabukaburaki se na veinanumi ena sere, iko vinakata me da veirai ena matanavotu, nanuma na nomu talevoni veikauyaki ga oqori. Scroll sara vakatotolo, tabaka yani na bulukau ni Facebook, raica, da veirai sara tu ga ena droini veva nei Viti FM. Sere oqo ni sa kidavaki tiko kina ena Suru na Belo vakadromusiga Total Fiji. Suru na Belo kei Total Fiji, e? Rogoca, rogoca. Fuel, refresh, win with Total Energies and Coca-Cola. Soba Tamaya, sa kidavaki kemuni kina. Suru na Belo vakadromusiga kei Baby Shark. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni ragone. Bula vinaka vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Donu na Silasila. Isa, bula vinaka Mek na Korolevu, vei kemuni kece sara sema tiko mai ena Facebook page ni Viti FM ena yakavi vinaka ni siga. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai, e? Bula vinaka Avetea Vularika mai Niusiladi. Bula vinaka, i, bula vinaka. Jone Lama, bula mai tau, sa vakabula tiko yani vei kemuni. Bula vinaka Iliasa Nacele, bula vinaka Baby Shark, sa vakabula tale toka yani vei kemuni ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, e. Sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara sema tiko mai ena Facebook page ni Viti FM, kidavaki kemuni tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Nanumi tiko yani vei Tua Jale kei Jone Lama, isa happy, happy birthday, happy, happy birthday. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Vakabula tiko yani vei kemudou na squad ni Cakalovo. Isa, dou bula vinaka Taina Ravesi kei Lina Rarokoliwa, sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, e. Bula vinaka Mori Tuvuilagi, isa, bula vinaka Mori, bula vinaka Meresi Koroi Gasagasa, sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Dua vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina, sa vakabula tiko yani vei kemuni na sala ni kakaburaki oqo ena yakavi vinaka edaidai, e. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM, Vakadromusiga, Suru na Belo kei Total Fiji. Da vakavinavinaka tiko na kabani vinaka na Total Fiji ni rawa ni tokoni keda saka tiko ena vuku saka ni Suru na Belo ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Kila ni qai Vakaraubuka tale tu, e. Levu na vanua eda na sa plan tu kina, oi, tu qai ka, se tu laki soso yaqona i kea. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Bula vinaka Joana Sorocala. Sa dina, bula vinaka Bunataka, sema tiko yani Viseisei mai Vuda. Bula vinaka Lome Moce na, isa, Moce Nanuma, Udonu, sa dina. Kere na sere tara vaqori, me qai vata vei iratou na sau vakarua qo ga e Vitawa, isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni sema tiko mai na Facebook page ni Viti FM, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Ni bula, ni bula vinaka na marama tina. Isa, ni sa vakarautaki vakayakavi tiko ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. E, qo qai siga Vakaraubuka tale tu, caka rawa na vakayakavi ni bera ni da veitosoyaki, e. Caka rawa tu na vakayakavi ni bera ni o veitosoyaki. Nanumi iratou na gone ena yakavi vinaka edaidai, ra vakasalataki vinaka tiko na isolisoli, nanumi tiko me ra kana rawa na gone ni bera ni o qo qai tale e dua na vanua, e. Kakua ni o qai, o biuti iratou tu mai na gone, e qai e dua na ka na qai yaco vei iratou. E, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka edaidai. Na marautaka maqosa na cagi ni Delaitova. Ena veiliutaki maqosa ni Master Ledua Cakacaka. Ena italanoa ni Au Voka Beka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara marama tina ena vuku ni kena vakarautaki tiko na vakayakavi. Ni bula, ni bula vinaka. Au voka beka, se cava era dau kaya, ni noqu dina, au a taloca ena bilo e cicina. Dua sava, au a vuli na. Ni sa bula vinaka tale na dau vakarogo tiko mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM 92.2 na FM, e. Ena dua tale na gauna ni Suru na Belo kei Total Fiji, Fuel Refresh with Total Energies and Coca-Cola. E sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara o ni sema tiko mai ena yakavi edaidai. Bula vinaka Sotia Vuli mai vavalagi, sa dina. O Sotia, sa Sotia mada, qai vuli tale mai vavalagi, sa dina. Kei na sere tarava qori, me qai vata vei noqu itokani vakacakacaka o Eddie. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau kei Eddie. Sa vakabula tale tu ga yani vei Nem Batiaka. Bula vinaka, isa, qo i Tavakubu ga i Lautoka, vei Lucio, Rucio, Mana, Ana, tiko o Leo Bubu kei Nem Lailai, sa dina. Sekove Vatucawaqa. Votai tu ga mai na sere qori, Wainibokasi Taxi Base. Vakabula sere vei kemuni kece sara sema tiko mai ena Taxi Base mai Wainibokasi. Sega ni guilecavi vei kemuni kece sara na security, Guard Force Security, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edai. Farisiko Saladrau, bula vinaka, sema sara tiko yani qo na vanua levu o Welcome Bay i New Zealand. Sa dina, na vanua ni veivakabulataki mai New Zealand, sa vakabula tiko yani vei kemuni na Viti FM 92.2 na FM. Bula vinaka Merea Tirauci Saukuru. Sa dina, qo ga e Lutu, Wainibuka, e Naitasiri, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Bula vinaka, Jeke Masivou, na vanua levu o Australia, Malakai Kivarua kei Michael Dau. Dou sema sara tiko mai na vanua levu o Australia ena yakavi edaidai. Dou bula vinaka Monica mai Kalsa, isa, Kalsa family. Sa dina, sa vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi vinaka ni siga Vakaraubuka edaidai. Bula vinaka Junior Madrai Tabua. Bula vinaka Madrai Tabua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga nidai na vanua levu o Colorado mai Amerika, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 na FM. Bula vinaka Naulevu, bula vinaka Naulevu ena vanua levu o Samoa, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Meresi Koroi Gasagasa, sa dina. Naita, rogorogo vinaka na domomuni. Isa, na yacamuni mada ga e rogorogo vinaka. Mereia Koroi e qai gasagasa. E, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edai. Nanuma ke ko vakau lori tiko ena gauna sara qo, sa karamaca beka na nomu lori. Kauti koya ena gunugunu ni benisini nei Total Fiji, me laki todrou mada kina, bera ni tomani tale na iqaiqai ena vuku saka ni yakavi ni siga ni Vakaraubuka edaidai. Suka tiko beka na cakacaka, e sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Suka tiko beka na cakacaka ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Suka tiko beka na vuli vei kemuni ragone, gole tale tiko beka e vale, sa vakanuinui vinaka vei kemuni. Vakabula tu yani e Paradise Cove mai Yasawa. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Paradise Cove mai Yasawa. Dou bula vinaka Efeli Qio, Serena Rauga, isa, Varanise Mulase. Dou bula vinaka na sema tiko mai e Paradise Cove mai na yatu Yasawa, bula balavu. Kuro mai Ra Tima, bula vinaka, qo ga i Drasa Lautoka, caka tiko ga qo na sasamaki, o Tokasa, o Talevu, o tinaqu kei Buna, vakabibi ga vei rau na, isa, vakabibi ga vei rau na kalavo. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani, kerea ga na veimatai sere qori, i Asinia Steam, Suva ETA Barbarian. O Babirina, o Ima kei Ronald, o Jay kei Sunny Boy. Bula vinaka Sunny Boy, sega ni guilecavi o Ratu Lailai, Kole ni Valu. Sa vakabula tale tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai ena yakavi edai, bula vinaka turaga naita, Lodi Nema Turaga, sa dina. Bula, bula vinaka kemuni, bula vinaka Deep Sea Boy Qiodravu, sa dina, bula vinaka noqu yaca, sa vakabula tiko ena sere tarava ga qori, ena Tens e vakayacori tiko e Nausori, sa dina, na timi ni Natakali. Qo na matatimi qo, na matatimi ni Natakali, na matatimi ni Naiborebore, e vakayaca tiko vei au na Natakali Sharks. Na yaca ni timi qo, na Natakali Sharks. Keirau veiyacani tiko vata na matatimi qo. Sa vakabula tiko yani vei kemudou na noqu matatimi qaqa ni Natakali Sharks ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, e. Vakabula tiko yani vei Esira Daugunu ena loma ni basi na Sa Halil Khan Veisaru Ba. Bula sia turaga tau, sa dina. Bula, ni bula vinaka turaga tau. Dels Vakacegu, Bula vinaka Dels Vakacegu, tai kerea ga e dua na sere qo na votai vei Nem, o Veni, o Nena kei Beza, qo ga i Dels. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai, e. Ni bula vinaka, bula vinaka Iva Cuva ka Vakasiga. Curu Vakasiga, ni vosoti au. Bula vinaka Iva Curu Vakasiga, vakarorogo sara tiko mai Sawani. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Bula vinaka Limon. Isa, sa vakabula tiko yani na vanua levu o Perth. Isa, mai na vanua levu o Australia ena yakavi edaidai. Bula vinaka, bula vinaka Koi Bila, mucala vinaka Riki, qo ga o ratou na squad ni Goldstone na operation ena CIP. Sa dina, Macanawai Kathy, bula vinaka, bula vinaka. Isa. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko qori mai Lomaivuna mai Naitasiri, sa vakabula tiko yani. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Cakau Estate, ena vuvale Makuluva, na vuvale e Nairai. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Cakau Estate ena yakavi ni siga vinaka edai. Kina BSP Bank. Mansons Australia, the smart fit to your day. Na turaga na Talai Sabale, Ratu Josefa Lalabalavu Vanayaleali Sukuna, era sucu ni 22 ni Epereli ena yabaki 1888. Era vakayaca taumada me ko Josefa Lalabalavu vua na Tui Cakau ena gauna koya. Na vo ni yacadra, Vanayaleali Sukuna, e vakayaca ena nodrau waqa vakalaca na tukadra ko Ratu Mara Kapewai. Era vuli e Rakiraki, ni bera ni ra dewa ki Niusiladi. Eda cibi tu nikua na kawa iTaukei ena vuku ni nodra raiyawa. Da mai duavata na kena vakananumi na veika lagilagi era vakayacora me baleta na noda vanua. Tekivu ena Tusiti mai oqo me yacova na Vakaraubuka na ika30 ni siga. Na itukutuku mai na Tabacakacaka iTaukei kei na Viti FM. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Sa kidavaki tale tiko na kemuni ena yakavi edai na Suru na Belo, Total Fiji Fuel Refresh and Win with Total Energies and Coca-Cola. Sa vu vakadomobula sara ga ya. Sinai na lori, sinai tale ga o iko, e. Nanuma ke ko sa vakau lori tiko na gauna qo, sa voleka tiko beka ni karamaca na nomu lori, nanuma. Ko tiko sara vua na dua na igunugunu ni benisini nei Total me laki todrou mada ga kina. Bera tale ni tomani na iqaiqai. Sa vakabula tiko yani vei kemudou na imatailawalawa qo. Isa, dou bula vinaka. Nem Batiaka, bula vinaka noqu yaca. Bula vinaka qo ga i Tavakubu i Lautoka, vei Lu, o Ruci, o Nelilai, o Mana, o Bubu, tiko vakabibi vei Una kei tinai Nem. Sa dina. Ilaisa Sova Tabua, oho, Nem Batiaka, sa dina. Vakanuinui vinaka tu yani. Tamai Lin Tuitoga, bula vinaka. O noqu boy, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Dels Vakacegu, votai ga na rara ni waqavuka levu mai Nadi. Ni bula vinaka na dauniveiqaravi ena rara ni waqavuka levu mai Nadi. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Maria. Bula re qo ga i Navatu, Kubulau mai Bua. Ni sa bula vinaka na wekaqu mai Navatu mai Bua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Bula vinaka Seleima Nono Waqa. Bula vinaka baby, sa kerea ga na sere tarava qori me qai votai vei ira mai Nasinu, Navatu, Savusavu. Qo ga i Bankstown. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani. Bula vinaka, bula vinaka Jim Koroinawai. Isa, ena Bewley Lena Taveuni. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi edaidai. Tai, vota mada e loma ni koro o Naveicovatu, Wainibuka. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi edai na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM. Suru na Belo, Total Fiji Fuel Refresh, Win with Total Energies and Coca-Cola. Sa vakanuinui vinaka tu yani na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM ena yakavi vinaka edaidai, e? Vakanuinui vinaka tu vei Total Fiji, vinaka vakalevu Total. Vakadromusiga kei Baby Shark. Ia sa vinaka turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena volamata ni Viti FM. Da vakavinavinaka vua na kabani vinaka na Total Fiji ni rawa ni kosi keda vata tiko mai meda mai veirai ena matanavotu. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Rogoca, maroroi vinaka na bula, nanumi na vakacagicagi ni weekend sa tu qo e matada. Maroroi na bula, ra qarauni vinaka na isolisoli, totonaki na bula vua na taukei ni bula ena vuku ni dua na gauna ni vakacagicagi Vakaraubuka qo, Vakarauwai, Siga ni Turaga, laki Moniti me qaravi tale na itavi. Sa vakanuinui vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vei kemuni na sema tiko mai vanua tani, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni na qaravi vinaka na itavi ena duidui vanua cava ga e vuravura o ni sa laki tiko vakacakacaka, tiko vakaqito, lai vakavuvale kina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sema tiko mai na yasa ni 14 ni noda vanua lomani o Viti, ena duidui vanua cava ga, koro vakavalagi, koro vakaviti, loma ni basi, loma ni taxi, loma ni minibus, o ni vakarorogo tiko mai kina na yakavi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena dua tale na aua ni Suru na Belo. Me qai yacova na gauna ka tarava, Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Sa na mai coki kina na icoco ni veiqaravi ni Suru na Belo. Me qai yacova tale na gauna ka tarava ena macawa mai qo. Nomuni dau ni veiqaravi, o koya na gone mai Vanaveidabibi, o Baby Shark. Ni sa moce.